Ayo, siapkan. Untuk hadir di Lumbung, ya bisa saat ini juga. Harus disiplin kita jalani. Pertama, pakai masker. Yang kedua, cuci tangan. Yang ketiga, jaga jarak. Ya, tapataru' pissan lan. Ya, satu-satu duka pakulai te motor dalam usul. Tapi bang kami tuh, terang kita orang. Oh, la nangka mo sa kanan ni, la napasiang mi siang. Atur jarak. Pakai masker. Pelunggumu. Siapa nih, Bang, nih? Bisa yang itu kan? Manasu, ya, manasu. Ya. Sia Ne' Jeni do to. Nakadangmo ia tindona. Iate pia'-pia' jonno'ko melo ko mulalantang, da'mi ala kerumunan. Tande male ma'talimbung-limbung. Manda'-manda' ko. Ia saba' ianna Minggu Riring monto dolu. Io, ianna den patedong bisa mentama rante jong patamai. Io, saba' ianna Minggu Riring monto dolu, na ta' natama jongko dipahangmo ia to. Ta' tulli kuli'mi dau. La kukua, tabe' rokko riwan mala'bi'ta massola nasang. Siman rokko riwan suleng karara'ta lindo mairi'. Makalima'na pangloloanna tongkonan layuk, pa'dende-dendena kaisungan pa'kalandoan lan te natarik mata karunianna basse tangngana tondok ri Sangalla'. Angganna to perande ara' bulawanna dandanan sangka', to pesapu boko' borisan rara'na dandan palelean. Lan te natariki mata karunianna rinding daun induk sapan kua-kua, lili' lembangna padang ri Leatung. Pakapana diong riwan mala'bi'na, to dipobuntu rannunna, dipotanete kasallena, te lili'na tondok ri Sangalla'. Angganna to sisaladan sudidi bingkung leuasa. To mangempa balian mangngaru' laki ke denni to la palutu tombang passa' balatana limbong rokko te passirianna. Lili'na bubun dirangkang. Kumua ko lalangnganmo dipakasalle rengnge'na la dipabintin tana saririna te dandanan sangka' la dirundunan bulo. Apa tontong la kipalimbong rokko nene' rian mala'bi'na nene' manganna sangka' to dolo panglentenan panikuan belanna tengka susukmo te dandanan sangka' dio mai nene' batang dikalemi nene' manganna sangka'. Tibe' do katuoanammo te dandan palelean dio mai tondon to batangmi to dolo panglentenan panikuan. Anna tang sitiro lindo pakan nene' manganna sangka', tang simanta perupa pakan to dolo panglentenan panikuan untanan tallang dandanan sangka' urrandukan bulu ala' dandan palelean. Bannang siulangna kitontong ma'palimbong rokko rian mala'bi'na nene' manganna sangka' to dolo panglentenan panikuan. Sinene' tang dilino do mai banua puan tu mellao langi' losson dibintuen sikaloli aluk sanda pitunna. 7777 lise' pitung piak. Sinene' Puang Tamboro Langi' do mai banua ditoke', to mellao langi' to losson dibintoen, sipanglola lamba' aluk sanda 100 tontong ditete tampo kalo'na disaladan sapan minanganna. Sinene' sia Pong Muda to unra'ta' balayan serru' to umpolo pamentasi roro to unnotong basse kasalle lan te natariki mata karunianna. Lili'na padang ri Leatung. Sisola mintu' sangayo kalamba'na barru barana'na. Mintu'na nene' manganna sangka' to dolo panglentenan panikuan. Tang kilambi' la umborong-boronganni, tang la kidete' la untandung-tandunganni, tae' dipasalanan rinding dipataleko'na manangnga banua. Kumua denni mani te dandanan sangka' langngan disala tiranduki dilenda pasala uma. Ditengkai kalo' diossa' balatana. Umbai limbongmokomi nene' manganna sangka' la kipa'buangi sanda randammi, la kipa'gulakki sanda biringmi, na kamu la ungkalo'i na tang sala kalo' mibori' na tang sala bori'. Kamu la umpasilau' erani, la umpasilente' pelalanni denno upa'. Napoupa' paraya, napoparaya, na la sundun langngan lolokna upu' pendaunanna. Te diona Tangkean suru' te tangan lindo sara'ka' langngan di rundunan bulo. Oe, la tumengka tedong randan dipoduku, la kakumbaya karambau dara' tongka' bokal lengko nalilaku to kumua la langnganna' sanglau eran nendek sangente' pelalan. Kumua umbai tonna allo inina to kulla' mangka dipelendu' tonna dipupellaomo tedong ma'bulu aluk do mai tangngana langi' dipalossonmi karambau sampa' palesuna do mai masuanggana to paonganan. Dipaunnolami tandung siulunna langi' dipatetemi karopokna minanga lambe'. Mendemme'mi tama tangngana tasik mengkara'pami tama bombang sirarian. Langngan ma'tundu maleso nene'na tedong to dolo kapuanganna karambau sampa' palesunna to kumua, anna tang la marumbu dadingku lan te bombang sirarian, tang la lobo' garagangku lan te re'dena tasik. La torro tumbamo dikka' la tiapa kalebu'mo. Langnganmi ma'tundu maleso Puang Matua lako nene' to dolona tedong ma'tundu maleso. Titanan tallu do tangngana langi' to kumua, petayanniko sampena bulan, petayanniko re'dena tasik. Mupatengka kambutu'mu langngan mengkadaona dao te mengkarangkean. Ullambi'mi pole sampena bulan tumanan baraninna, tume'pami tedong langngan karangkeanna tang tallang kalungkungna. Langngannomi torro mekutana londong lako Puang Matua miusik tintian kala' lako tondon to batangna. To samba' batu lalikan do masuanggana to paonganan to kumua, napamo te la kukande, umbami te la kupatobang dikollong, nakasalle dadingku nalobo' garaganku. Ma'tundu maleso Puang Matua lako batang dikalena nene'na tedong to kumua, e tedong. Au-au do tanete gallang-gallang lan sarambu, bulano lan dirandan aya' la mupatobang dikollong namarumbu dadimmu lobo' garaganmu. Mulangngan la ungkalembangi tanete. Lumilingmi tedong dao te kuli'na padang dao te tikalebona lipu sanda kasalle. Ullambi'mi leaga sangmata kalambanan lan kurra manapa', dipalaimi bondeng papurru', anne dipaunnola lalanna sau' padang ri Tiang. Angga to untaranak tongkonan ma'dandan lan lili'na lepongan bulan angga matarik allo. Sikabu'tuanmi tedong bu'tu iliku langnganmi siporongan rampanan kapa' sipakuliasan sangka' pa'sullean allo. Kombong marapuanmi ilan padang ri Tiang, langundukmi diborong-boronganni nene'na tedong to kumua, la disu'pik tuna turiangna menturino, la dikala'paka batang dikalena karambau sampa' palesunna ke denni to mendaun sugi' nasarak sa'pe Puang Matua do mai te kuli'na padang. Diborongannimi nene'na tedong ilan padang di Tiang, ditandung-tandungannimi to dolo kapuanganna karambau sampa' palesunna ilan padang di Rura. Dirundunan bulo ditete malawa'. Tang la langnganmora mekutana londong, tang la rekkemora la ma'tundu maleso tedong ma'bulu aluk karambau sampa' palesunna dipalimbongi lan te allo totemo to kumua, tumbari aku angku la diindo'ra bassi Mataran, to kumua inang tempon panene'mu inang turan to dolomu. Anna randuk disu'pik tuna turiangna menturino ke den to mendaun sugi'. Nasarak sa'pe Puang Matua do te kuli'na padang dao te tikalebona lipu sanda kasalle. Langnganmi pole dipalimbong lolo rangka'na dipatasik ta'bi tarunona to ma'rapu tallang, angga anakna dadian sile to barra'na polo kaindi'na. Rara bukunna tanda kanan tanda kairi lan te allo totemo lan te kulla' dirande lulangngan tu langnganmo la diborong-boronganni rekke la ditandung-tandunganni. Tabe' duluan pa to ndo' tedong to jong nino. Ke dengki' intu jong te pikkayumi dulu pi jong. Iko te disanga ndo'na tedong lan te rante kalua' lan te tandung kalonaran. Allo inina mulangngan dipenunuan tallang ma'lampa rara', anna digente' pongke kumorrok lobo' garaganna, kombong marapuan anakna dadian. Langnganmi lan te allo totemo dipentuma'bak tama te ada'na rante masangka', dipatasik tama te sangka'na tandung kalonaran, la unnindo'moko sumbung penaa. Iko, Ndo' Tedong. Iko te Pudu'. Disanga tedong dipamatua induk dipabanu' karurungan. Ba'ginna padang ri Pantilang taruk turiangna Pongke Kumorrok, lolo sumanikna Pangkarapi'. Unnindo' matua induk, undete' banu' karurungan lan te ada'na rante masangka' lan te tandung kalonaran to kumua, denno upa' napoupa' paraya napoparaya mintu' taruk turiangna te dao simbolong manik, silele la ullambi' matua induk, silele la undete' banu' karurungan, namane umboko' lipu sanda kasalle. Iko te Pudu'. Iko te Tedong Tanda. Taruk turiangna tedong dipaunola eran di langi', dipalosson nenda' to palullungan. Tanda tasikna tongkonan to kumua, la dipobia' marorrongan, la diposulo pandala-dala lendu' tama ada'na rante masangka' tama te sangka'na tandung kalonaran. Iko Tedong Tanda. Iko te Todi'. Tedong disaile sule randanna langi', ditiro tuara lelean uran. To dipogiringi pindan kumua, ikomo la suru'na sangkutu' banne sangboke amboran. Kumua denno upa' napoupa' paraya napoparaya mintu' tuna' turiangna, mana' sariuanna te dao simbolong manik. La tontong unggaraga kada situru' kumombong bisara misa bunganna, natontong sangdunduan pindan sangtimburan gori-gori. Iko Todi'. Iko te Sambao', tedong ma'kuli' dua, karambau ma'bulu darum bulan, kumua iko Sambao' la umpassanni mintu'na bagasanna te dandanan sangka'. Kumua denni manii dandanan sangka' disala tirandukki, dilenda pasala uma, ditengkai kalo' diossa' bala tana. Natang sundunmo langngan lolokna, tang upu'mo pendaunanna. Te passara'kasan dirundunan bulo, kumua batang penaammumo la ussuru'i te diona dandanan sangka' dirundunan bulo. La ussara'ka'i te sangka' ditete tampo kalo'na, disaladan sapan minanganna, nasule sali lo'leng, nasule marante mairi', sali papan angga maritik. Bumbunna mintu' tedong dialan rebongan didi, dika'panan bisara misa bunganna, diong ballaran ampa', diong rantean tuyu. 30 kayu-kayuanna. Sae lako lan te allo totemo, lan te kulla' dirande lulangngan. Lalangnganmokan la meongli' to tibantuk lako kamu, to dipaturu-turu to mamma' dao te tangngana sondong, diparo're to leaga dao te tiku tambenna mananga banua, marassan unnia' ro'to narinding untingara sengo' papa, nataranak balla malassu digente' sia Ne' Jeni. Kumua la dipalimbongmo rokko lisu pala'mi, la dipatasikmo rokko talu'tuk tarunomi tedong ma'bulu aluk, karambau sampa' palesunna lolo rangka'na anak midadian bongsu mikianakan, sola sile to barra'mi polo kaindi'mi, mana' sariuammi tanda kanan tanda kairi, La mitarimamoraka? Tang maleso pebalinna sia Ne' Jeni domai tangngana sondong domai te tiku tambenna mananga banua. Apa la sulena' mangkalioto tibali ma'pongka parampong lako kita mintu' massola nasang angga anak nadadian bongosuna kianakan sile to barra'na sulle batang. Tandakana rara buku tandakanan tanda kairi kumua, ta'siamoraka kada sikundun te diona tedong dipalimbong lan te allo totemo, nakararakpa ma'posanga-sanga lan te kulla' tarande lulangngan. Ta'siamoraka? Ana, Ne' Sarceman namewali. Ta'siamoraka? Masero pindan pebalinna sia Ne' Jeni domai tangngana sondong domai tiku tambenna mananga banua. Dadi lalangnganmiki' tangngana langi' la tibalikmiki' tama pararra'na Batara. Kumua la dipasande'mo te mintu'na ada'na ma'parimbong tedong. Kumua denno upa' dipoupa' paraya dipoparaya na io te dandanan sangka' la sundun langngan lolokna upu' pendaunanna. Langngan digaronto' lan te allo totemo lan te kulla' di rande lulangngan. Ta massambayang. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Puang Matua Ambe' to makuasa sia liu matontongan. Mati' kalemi, o Puang, kinai mentingara tuka' memanta lulangngan, umpassarei te mintu'na tengka ke'de'ki, la'bi la umpalimbongi te diona dandanan sangka', pura kiratang-ratang diong ballaran ampa'. To kumua kamu Puang Matua tontong la untiro masekan sola nasang, la ungkulambu tarunoi, la urrinding pala'kan sia umpasikambela buntukan mintu'na sakkalangan sia peroso, denno upa' kilingkai situru' lalan pa'poraiammi. Passakkekan sola nasang, o Puang. Mitontong la umpassakke te mintu'na lolo rangka'na ta'bi tarunona. Mintu' to ma'rapu dipalimbong lan te allo totemo, to kumua denna siupa' kipoupa' paraya kipoparaya. Miporai uai sangpindan mipi'pikki tana'tak sanggori-gori natontong ma'kalimbuang boba nenne' ma'panambu tang ma'ti. Kisaladan dao te kuli'na padang dao te tikalebona lipu sanda kasalle. Belanna tontong kikanassa kitoding bulawanni mati' olo mala'bi'mi. To kumua mintu'na te, belanna pa'kamaseammi kamu Puang Matua to makuasa sia liu matontongan, untaranak katuoanki sia ussaladan te mintu'na tengka ke'de'ki kami mairi' mentau mata dao te kuli'na padang dao te tikalebona lipu sanda kasalle. Mintu'na te, o Puang, la kipasita'pa batang kaleki, la kipasisaladan tondon to batangki. Kumua denno upa' na mendadi pamuntu tang ti'pek lako batang dikaleki. Kitontong la malambe' sunga', sikambela buntu, te diona saki ma'pusurung-surung, tu napotiramban bulu sanglamba'ki mintu' mentau mata datu kuli'na padang. Apa kamu Puang mamase sia sa'pala buda, patoyangngi tondonna lalan pasambalenni pantidakan, patoyangngi randanna langi', patoyangngi leleanna uran denno upa', kitontong masakke mairi' marudindin massola nasang, unggaraga tengko situru', sisaladan kasiala masean dao te kuli'na padang dao te tikalebona lipu sanda kasalle. Passakkekan sola nasang, o Puang, milisu pala'i te diona pangandona taummi. Pa'dei sala budanki sia tarimai te pangandoki, umpotete sanganna Puangki Puang Yesu tu tuo sia ma'parenta sisola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Sangkimi tu tedong tasule, pada'pami sule to mangla, belanna la ditodingi bulanmu kumi te allo totemo, tu kamu to mangla tedong. Siba'tu to mangkambi' karambau. Pamale jong tu. Ta ma'perangi sola nasang, ta mesua mai ta alai te toding bulawanta. Iate to mangkambi'na Rekke Tongkonan Layuk. Iate to mangkambi'na to parengnge' rekan pangabassi. Iate to mangkambi'na to parengnge' lako pararra'. Iate to mangkambi'na to parengnge' rekke patandukan. Iate to mangkambi'na to parengnge' lako to kaluku. Iate to mangkambi'na to parengnge' sau' mangguntu'. Iate to mangkambi'na to parengnge' tama gorang. Iate to mangkambi'na to parengnge' lako to madiata. Oh iyo, rekke lebani to. Iate to mangkambi'na to parengnge' lako to madiata. Iate to mangkambi'na to parengnge' sau' bone. Iate to mangkambi'na to parengnge' rokko mala. Iate to mangkambi'na takinan la'bo'. Iate to mangkambi'na sia Pak Pastor. Iate to mangkambi'na Ibu Pendeta. Iate to mangkambi'na sia Pak Camat Sangalla' Utara. Ya, beru mintu' tenong rokko dolo. Ya. Iate to mangkambi'na sia Pak Kapolsek. Iate to mangkambi'na sia Pak Koramil. Iate to mangkambi'na sia Ne' Lembang. Lembang Liatongo Tallo. Iya. Sabar aku dia. To mangkambi'na sia Bapak Nona. Ya, dua. Lalu komen nale. Iate to mangkambi'na sia Ne' Dian. Iate to mangkambi'na sia Papa Erik almarhum. Iate to mangkambi'na sia Bapak Endi. Iate to mangkambi'na sia Bapak Andi. Bapak Andi. Madiri' kumenali mai. Iate to mangkambi'na sia Tanta Tina. Tanta Rebe. Aluna ba. Iate to mangkambi'na sia Ne' Kadang. Iate to mangkambi'na sia Mama Sarce. Yo, nandi mi mesai bang nale inde to, sampai berkerumung kimi. Yo. Iate to mangkambi'na almarhum Ne' Palungan. Sau' Kalaulu. Iate to mangkambi'na almarhum Ne' Iba. Iate to mangkambi'na almarhum Ne' Saro. Iate to mangkambi'na keluarga almarhum Ne' Turu. Iate to mangkambi'na sia Ne' Mariak. Iate to mangkambi'na sia Ne' Kendek. Iate to mangkambi'na sia Ne' Edi. Ne' Edi, ya. Iate to mangkambi'na almarhum Bati' Pong Pirri. Sia Ne' Tin. Iate to mangkambi'na sia Ne' Reni sau' Bone. Iyo, ke denpiki' rampo undakaran kaloboran tedongta. Iyo, pokadai mai. Iyo, male ko mai pakadai. Oh, to mangkambi'na pa Tominaa, tae' Paminaa. Oh, to mangkambi'na Tominaa. Gora-gora tongkon. Mambona kuake napatimai bang nasuke napapalaso. Iyo. To mangkambi'na sia Pong Lisa. To mangkambi'na sound system, Delta TV. Oh, to mangkambi'na sound system. Delta TV. Delta TV. Oh, to mangkambi'na sia Ne' Pian. Den tedong. Pian, iyo, iyo. Papa Lisa sia di Dakaran Kaloboran. Papa Lisa. Kapala. Mangkamo. Emang. Mangka. Oh. To mangkambi'na sia Bapak Reli. Oh, no. Mangnga duka kullayoku. To mangkambi' ditaina, kamu dolo alang tui. To mangkambi'na sia Pak Soting. Ya, mohon supaya hindari kerumunan ya. Hindari kerumunan. Kami minta dengan hormat keluarga, mohon supaya HP-HP Android jangan sampai ada yang live atau ada yang siaran langsung atau ada yang upload ke FB. Kami keluarga minta tolong dengan hormat. Jangan sampai ada. Oh, to mangkambi'na Pak Dekorasi. Bene lako. Iya, bene lako. Iya, iate kamu PKK lo' mai. Iya. Takkala muku ma'lingko, pa'lingkai. Iya, sekaligus. Sadia muku itu ibu-ibu lo' mai ya. Sekaligus. Halo, komisawa. Makan siang. Supaya kebersihan senantiasa steril. Iya, ta tontong bang parakai te jona kebersihan supaya kita tetap sehat, natoyang te COVID-19 lako kaleta.